Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asing mag-antabay para sa kape asing baretang agraryo. Manghay na aga mga ka-agraryo. Welcome na naman sa panibagong episode kang Kape asin Baretang Agraryo. Atod sa indo ka Department of Agrarian Reform asin Project Split. Nagulong kita mga storya na tampok sa mga nakaaging episode kan sa tuyang Kape asin Baretang Agraryo. Siyempre di ako matugot na walang panibagong storya asin walang panibagong mga programa ang tampok ngunya na episode sa Kape asin Baretang Agraryo. Di ko napapahaliyon pa ito may mga bisita kita. Siyempre, harayo pang binahikan mga ini. Kaya maugmahon ako na physically yaon sinda. Tigdi sa tuyang studio para ibareta ang sa indang mga trayumpo, ang sa indang mga programa, ang sa indang mga storya. Enot sa po, si Papa Visto ko, ang mga bisita po niya itong Agrarian Reform Beneficiaries, maya-maya lang po tabi yan. Enotunta na muna ang sa tuyang bisita. Ngunya na pagkaaga, siya po Agricultural and Biosystem Engineer kung sa'y natapos niya ang sa iyang kolehiyo sa Central Bicol State University of Agriculture noong 2017. Nakuha niya man ang sa iyang enot na master's degree sa engineering sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology taong 2023. Asin sa presente, mga ka-agraryo, padagos man yan pigtatapos ang sa ikaduhang master's degree sa Agricultural and Biosystems Engineering sana all, no, mga ka-agraryo. Sa Central Bicol State University of Agriculture man yan po, giraray. Sa ngunyan, siya man mailaladawan niya to bilang sarong dedikadong empleyado ng Department of Agrarian Reform Provincial Office of Camarines Sur 2. Kaya sabi ko nga ni medyo may distansya harayon sa indang ginahe. Sa presente, siya man po ang Agrarian Reform Program Officer 1, Development Facilitator as in Project Implementer, kan Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program, kanaon ng bita ng opisina. Siya pigkakaputan ang proyekto sa Major Crop-Based Block Farm Productivity Enhancement under Climate Resilient Farm Productivity Support. Kaya magayon ang tema tangon niyan. Partiman kan sa iyang responsibilidad ang pag-antabay sa iyang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations sa tinambak Camarines Sur o Rugna sa organizational management asin makapagtatao ng technical na kaaraman dapit sa sektor ng agrikultura. Mga ka-agraryo, bilang representante ni Chief Agrarian Reform Program Officer Carpo Engineer Aiza B. Mendez, Kandar Camarines Sur 2, ang sa tuyang mga kakaibanan, daing iba, engineer man, kundi si Engineer J. Rupert L. Mendoza. Ka-agraryong Rupert, marahay na aga sa ibo. Welcome sa Kape asin Baretang Agraryo. Marahay na aga, ka-agraryong dyan, and marahay na aga din po sa gabos ng mga nagdadamang digdig po sa Bamboran. Iyon. Sana okay yung travel nito, ka-agraryong Rupert. Medyo may distansya sa tuyang studio sa sayong opisina. Anyway, ka-agraryong Rupert, syempre gusto kong itao yung mga impormasyon sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Sa nakaaging episode, natukar niya to kung ano ang Program Beneficiaries Development o PBD. Magin ang sa indang programang Agrarian Reform Beneficiaries Development. Ngunyan, syempre, liwatang ipabisto ini para sa tuyang mga ka-agraryo na ngunyan pa lang nakadalan. As in, syempre, nahinanyog ang sa tuyang programa. Kagarong Rupert, pwede sa rinyo sa muyang ipabisto liwat ang PBD as in ang ARBDS. Sa gabos po na nagdadarang po digdingon niya,
baka ang aram ta po is ang DAR is nagtatao lang ning daga. Ano po? Actually nga ni po, ang nakaaging June 23, nagtao po ang DAR, Provincial Office specifically po, ning 297 titles sa gabos na 282 ARBs. At aside pa dyan, is nagtao din po kita ning COCROM na inaabot na condonation, certificate of condonation, na kung saan nakatao po kita ng 833 COCROM, sa 695 na ARBs, na kung saan 22 million po ang nakondone na presyo or ngunyan, pagkatapos pong itao ni DAR ang daga, duman na po naglalawag ang PBD na kung saan iyo po ilang inaapod ng support services. Ang PBD or ARBDSP may tulong mayor na programa na kung saan igwang inaapod na SIBs or Social Infrastructure Building, na kung saan nag-focus siya sa pag-organisa, kasi pagpapakusog kang mga organisasyon sa mga natawan daga ni DAR. And kapag makusog na siya, and then natawan na siya ng mga organizational strengthening, itong pagpapakusog, saka kita nagtataon ng mga livelihood or pagkakakitaan na kung saan duman ang mga laog itong sarong programa na inaapod ming EDES or Enterprise Development and Economic Support, na kung saan tinatabangan ta si mga ARBs or organization na maging negosyanteng parauma or agripreneur. Duman example, nagkakaigwa ng mga product development na kung saan nagbubuo sinda ng mga bagong produkto halik duman sa mga existing or ugwana sa indang mga tigtatanuman or umahan or tanuman. And then kapag napakusog si produkto ninda, uga pang maabot na sunod na inaapod ming VLFED or Village Level Enterprise Development, na kung saan tinatawan din sinda ng processing center. Ano po? And bako lang po manungod sa pagde-develop or paging agripreneur ang tinatao sa inda. Bagkus uga din po ini yung mga tiglilink po din sinda, tigraranita sinda sa mga inaapod tang institutional partner na kung saan tinatabangan ta sinda na magkaigwaning market itong mga produkto na tigigi nahali po sa inda. And pangtulo, uga pong na mayor na proyekto na kung saan inaapod mi po siyang Climate Resilient Farm Productivity Support, na kung saan tigtatabangan ang mga ARBs ta na tigtatabangan pasinda na magkaigwa ng ideya or teknolohiya na para maibitaran ta po or mabawasan ta ang mga epekto ng climate change. Yun, lalong-lalo na dito ka-agraryong Rupert sa Bicol Region, pero may kitang pinag-aagian kang bagyo. Mga ka-agraryo, sabi nga ni ka-agraryong Rupert, Engineer Rupert, bakulang pananaonin dagaan dar. Dahulon pang iba, hihimayot na pa yan. Ka-agraryong Rupert, para sa pagpupuan kang 2025, nasa kabangaan na po kita kan taon. Ano po, so mga nagpapadagos na pa pong inisyatiba, as in trayon po sa ilong sektor, as in paano po inidanay na nakakatabang sa satong mga paraoma or na sa inda pong organisasyon? Okay. Actually po, si mga nasambitan tang proyekto is taon-taon po siyang tiga-implementar. And sa ngunyan po, padagos pa din siyang tiga-implementar. Dakulang tabang siya sa mga parauma kasi dahil lang kita basta-basta nagtataon ng proyekto. Sabi ko nga po sa bago, tigpapakusugta muna si organization hanggang kaya na nila maging agripreneur or kaya na nila magkaigwa ng livelihood support. And then tinatabangan din sinda na magkaigwa ng mga teknolohiya, ng mga agri-machineries para masiguradong madagdagan ang saindang ani sa kakita. Grabe po, no? Yung sustainability at yung pag-alalay ng DAR, yaon po talaga pirmi. Kaglarong Rupert, ang sa tuya pong pinag-aapod na Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa tuyang pigbilog, as in pinag-aantabayanan. Sa indo pong mga inisyatiba, of course, papaano po mga paagi padagos po niya itong nababantayan ang sa indang estado, as in urog na kung igwasindang pinagkakahampang na problema. Yes. So bali po sa PBDD, uga po kitang inaapod na development facilitator. Ang gabos na arbo, uga pong mga naka-assign or ugang mga nakatokar na mga development facilitator na kung saan kami po si nag-assister, kami po si nagtatabang kung ano po si mga kaipuhan ninda, kung ano si mga pangangaipuhan, ano si kulang, nadaig pa, maitaundar, ano po. And then, at the same time, uga po kaya kaming inaapod na ITEC, na kung saan, ito siyang ITEC, na kung saan,
tiga-assess me or tiga-arami kung ano si kasalukuyan na igwa ang organization, kung gaano ba na ba siya kakusog, kung ano si yaon sa iya, and ano pa si kulang na kaipuhan nila. At the same time, kung magkaigwa man problema ang sa toyong organization, uga po kami naabot na PBD lawyering, na kung sa intik tatabangan tapo sinda sa mga legal na aspeto, manungod sa mga example, mediation, conciliation, arbo conflict, duman na po naglalaog. At the same time, nagtatabang din po kami sa sarong sektor din, kang DAR, na kung sa itong legal division, na para ma-actionan itong mga legal actions na problema sa arbo. Grabe, no? Talagang bako lang pananaonin daga. Pati yung mga legal battles na pwedeng kahampangon kan mga arbos niya to, natatabangan. Meron ding programa ang DAR para duman. Yan ang karahayan. Dahil pigpapabayaan na yung mga paraoma po niya to. Kaya sa mga kaagraryo niya to dyan, pwede ka mong maghapot sa DAR kung may mga programang para po sa inyo. Siyempre, dahil dyan nagtatapos kaagraryong Rupert. Ang sa tuyang arbo po na makakaibanan sa aldaw po mo niyan, i-advance ko na ng konti, no? Saro na po pala na kooperatiba. Siyempre, sa paanong paagi po nindo natatabangan ang mga organisasyon na ini, tangaring opisyal na maging saro na pong kooperatiba, as in ano po ang nagiging benepisyo kay Elisa Inda. Okay po. So, hindi pong mga arbos na ano po, actually, ang sa Provincial Office of Camarines Sur 2, ang kapot may pong distrito ay District 3 and 4. So iba Hararayo, ang CDA, ang Cooperative Development Authority is nasa Naga. So ibang mga ibang munisipyo na Hararayo, duman po kami nagtatabang na mairanisinda sa CDA para maging kooperatiba. Tatabangan po mi po sinda na or ina-assister mi po sinda na kung paano si maging proseso kang pagiging kooperatiba. And dakulang tabang siya, digdiyo, kasi aram taman po baga na ang bakula ang DAR, but sa iba't ibang ahensya de gobyerno, dakulon ang naitatabang na asistensya, lalo na sa mga kooperatiba. Kasi aram taman po na sa masunod na taon, aram taman na ang mga kooperatiba or ang mga organization is manegosyo na para mas magayon ang income and mas madakol ang oportunidad din naman na makaigwang income sila. Ayos yun. So talagang natatabangan ta sila and monitor, and at the same time nahihiling po sa progreso. Yan ang aim ng Department of Agrarian Reform. Bako sa napuan sa indag mga programa na kundi talagang monitor. O uni na, since na bring up ko na kanina ng konti kay Ka-Agraryo Rupert, ang sa tuyang bisita. Of course, igwa po kitang bisita ang cooperative na tinabangan ka Department of Agrarian Reform, ang Dominanao Silverio State Cooperative. Si Ka-Agraryong Jaime, bako si Ka-Agraryong Jaime last episode. Siyempre, meron po Ka-Agraryong Jaime kitang presente naman ngunyan. And kasabay niya rin si Ka-Agraryong Ioli. Siyempre, nakulong kita mga mauot na ihapot sa tuyang arbo kung paano sinda natabangan kan DAR, as in anong storya ang pwede nindang ma-share. Nakapupulutan kang adal kan sa tuyang mga arbo din na mga kaagraryong nagdadangog sa satuya all over Bicol region. Kaagraryong, inoton ko na muna si Kaagraryong Jaime. Siyempre, ladies first, pero inoton ko si Kaagraryong Jaime. De, biro lang, Kaagraryong Jaime, pwede sa niyo po bang ipabisto ansay na pong sa diri bilang sarong paraoma asin sisay po, ansay mo pong naging inspirasyon? Diyos mo rin na aldaw, Kaagraryo dyan. Ako po sarong paraoma, Agrarian Reform Beneficiaries, as in paraoma. Sa Raugnin, 16 taon. Ang nagtuklo sa ko bilang sa kuyang inspirasyon sa kuyang mga magura para magkultibar ng daga o kaya magtanong. Sa laog kang panahon na yun. Grabe po. Talagang karamihan sa mga ARPs na nakaka-online po niya to,
talagang minana pa sa mga magurang ansenda po pagtatanong. Sa ngunyan ka-agraryong Jaime, syempre dahil taman po dapat palagpason ng pagkakataon. Dahil ko talaga ipapalagpason na ma-approbit sa rentang pagkakataon na yun, na maibida po ang sa indong organisasyon na pinagbibilogan sa indong kapwa agrarian reform beneficiaries. Bilang bagong chairperson, KD, pwede po ba din dong ipabisto ang sa indong organisasyon? Paano po ba ini nagpuon, as in, paano ini nakatabang po sa indong mga paraoma? Iyo po. Ang samuya pong kooperatiba, iyo ang Mindanao Silverio State Agricultural Cooperative na kung saan nagpuon sa grupo ni Paraoma, iyo ang UCCIN poong kang 2012 na kung saan po naging buo o kaya nabuo ang organisasyon kang 2020 sa paagi kang DAR Camarines Sur 2 na kung sa inyo diyan nakatabang si Sir Robert asin iba ka. Natabangan ng Paraoma na samuyang mga kamimro tinhuli sa programa na itinutulad kang samong cooperative yung palay trading na kung saan tinutungod sa mga Paraoma yung mga ani na kung saan nakakaigos sila din tubo sa paagi ka ito. Iyon. Sa ngunyan, ika na po pala ka-agraryong Jaime ang chairperson. Pero shout out sa dati, of course, ang sa tuyang pagsaludo sa dating chairperson na nag-cooperative ka-agraryong Tatay Rufino. Siyempre, dating chairperson, nagdadanggian sa tuyan sa mga oras na ini. Ka-agraryong Jaime, isa inyo po pig-dedikar ang padagos po na pagsiserbi sa indo pong organisasyon. Kapos po na na-approval kan sa moyang Board of Directors na napunan kang nakaaging chairman na sa kuyang pinagribayan kay po hanggang ipadagos lalong-lalo na yung mga programa na sa iyang napunan as in sa kuyang idididikar siyempre sa iya as in sa mga membros na nagbubuogan sa moyang cooperative. Iyon. Pinaka-importante yan. Dahil ko po dapat tapusin ini conversation niya to ka-agraryong Jaime na dahil ko inihahaputan sa imo. Pwede sa inyo po bang maistorya kung gurano kamarhay pinadalagan po ni Tatay Rufino na shoutout ko na kasabag nagdadamugyan for sure ang sa indong organisasyon as in na syempre ano po yung mga pinakamagayon na legasiya niya na nawalat po sa Indo, nabibitbiton po nindo sa padagos nindo kung pagpapauswagkan sa indong organisasyon? Ayun po. Si dating chairman, siya po ay may gos, maluway ang buot, kasi may paninindugan sa bawat ginigibon niya na may koneksyon sa mayang kooperatiba. Ang ligasyon na pwede kong madara para sa sunod na padalagan kang cooperative, siguro yung sa iyang kahigusan, sagod yung sa iyang pagkonsiger ng mga importanteng makukuha sa tuyang local na government. Ayos yun. So, hihilingon mo yan ka-agraryong Jaime sa mong leadership as the new chairperson ng organisasyon. Bukod kay ka-agraryong Jaime, may bisita din po tabi kita. Siyempre, magpapatotoo pa kantabang kandar asin kansaindan organisasyon. Si ka-agraryong Yolanda, yaon man din. Ka-agraryong Yoli, marhay na aga sa imo. Marhay na aga po sa Indogabos. Si Kagraryo John, asin at sa kuyang pag-iriba, asin gabos po na nagdanang bigay sa Bomboradio Legazpi. Yun. Dahil syempre, pwedeng matapos ini Kagraryong Yoli na dita ka manahapoton na sa indo pong padagos na pag-iiribanan sagkod po sa ngunyan. Nakamuna po sa ng kooperatiba. Ano-ano na po ba ang sa indo nasa par na pinakamagagabat na problema as in paano nyo ini minanihat nangarig pong mapagtarabang-tabangan kan sa indong organisasyon? Since po ang samuyang produkto bagas, ang pinakang problema mi po na magabat, pagtag-uran. Nag-itom po ang samuyang paroy, nagtutubo,
nagiging lasi po ang bagas. Kaya pigurulayan mi po na grupo na ipakarayon itong dryer na pigtao kang DA kay itong haloy-haloy ng panahon. Pigsalugan mi po ito ning kawayan. Ang apod mi kay itong salsag tapos tisnit. Ngunyan iyo ko itong gigamit mi para mag-dryer. Ito pong pugon, raop na ito, pig-improvise mi po. Gabos ko ito improvise, kaya minsan po estimate na lang ang pag-alang. Pigtutubsian mi na lang kung alang na. Pero nagsasablay pa man po hirarita. Iba talaga ang accurate talagang dryer. Pero okay na po, na-resolveran po ang samoyang problema. Ayos. Yun naman pinaka-importante sa mga challenges. Meron po problema, merong solusyon. Siyempre sa tabang, kan mga nagtatabang sa sainda, lalo na sa mga farmers, ang Department of Agrarian Reform. Sa nganyang ka-agraryong Yoli, bago kita magpasiring sa accomplishmento kan sa indong organisasyon, hapot ko lang po, para sa imo, paano po naging dakulang tabang ang Department of Agrarian Reform or ANDAR asin sa indong mga programa para danay na pong mapauswag kan sa indong asosasyon asin ano pong suportang serbisyo na ipaabot sa indong kanda. Dakulun po ang naitaong programa asin tabang ang kangdar sa samoyang organisasyon. Dahil po ang pag-inganyar ni Engineer Rodel Martires na maging co-op na kami. Tabangan po kami magkaigwan ng pre-registration seminar. Po kami ng itong management training. Tapos, ito, naging kooperatiba kami sa tabang po ni Engineer Robert Mendoza sa kanimang kami. Kaya, dakula pong pasalamat na kami po na nilarecognisan na maging kooperatiba. Saka dakulon po na tabang ang DARS, ito pong 4-wheel drive, ito pong piggery dispersal, ito pong itong tracer. Yun po ito ang naitabang. Ayos na kulununan pa lang, no? Sana maging member man ako kaiyan. Para na palang tabang. Hindi, biro lang mga ka-agraryo, no? Sa ngunyan, para sa inyong accomplishmento, ka-agraryong Yoli, bareta niya mo, perang beses na po palang kamong narecognize kasi na nakasungkit din na nagkaperang mga awards na sa mga ibang-ibang trade fairs. No, ipapahiling tayan. Pwede niyo po bang ipaaram po na ano-ano mga awards ini, as in ano-ano sa inyo pong estratehiya para makuhaan mga ito? Ang inot pong award na nakuha kami, itong agraryo merkado sa kampo, kang DAR tapos ng PNP. Pirmi po kami ka itong mabenta dahil ang sa muyang produkto po, barato. Saka, ang pig-sales ko po sa Inda, ang produkto mi, bagong bagong mulino, masiram. Yun po yan ang ang pirmi kong pig-introduce. Mata na daw ako kaiyan. Ako mapatotoo. Tapos po, kang second, sa Uma Usbong, kang inot po, garo, maluya niya, mayo nagbabakal. Tapos, sarong base may nagbakal, Lunes alauna, may nagbakal sarong kilo, tanaan ko daw ngaya ang bagas. Tapos, dakol na ang nagbarakal pagkakahapon. Pero may kong pig-introduce sa Inda, ang produkto mi, barato. Saka, bagong mulino, masiram. Napapatunayan man po ninda, nagbalik-balik nga isinda, apera kaan, siguro nagpara-istorya sinda sa mga kabisto ninda, na masiram at maray ang produkto mi. Kaya nagdako talaga sindang nagparaan. Ayos. Matanakot ako para ako ang patunay. Pero uli talaga ang patunay kapag ko mga ka-agraryo ang mga awards. Nagkapira lang ini sa mga awards na nakuakan sa indapunga organisasyon. Di ba? Yan ang patunay. No? Ako manggirarayan nagpatotoo ka-agraryong Yoli. Na masiraman sa indapong mga produkto. Siyempre, ano pa ang plano ka-agraryong Yoli? Tangari pong danay na mapakusupan sa inyong organisasyon, mag-in-an sa inyong pong mga produkto? Ang plano mi po na magkaigwaning wide na itong mga member, i-encourage me. Tapos itong ipadagos na ang samuyang
negosyong itong palay trading. Grabe, no? Sigurado ako sa mga susunod ka-agraryong Yoli, nakulon pa kamong mga planong may incorporate sa mga masunod na mga taon. Dahil dyan, syempre, ako nagpapasalamat na kayo'y bisita ko sa tuyang Kapesin Baretang Agraryo, miski may distansya sa tuyang lokasyon, kamo po yung nakabisita. Inuton ko na muna para sa iyang mensahe, si Ka-Agraryong Rupert, no? Tasyama ng enot niya itong nakaolay. Ay, sige, inuton ta na muna si Ka-Agraryong Yoli. Tayaon na sa imong mikropono. Tayo na pagpalibuton pa. Ka-Agraryong Yoli, mensahe po nindo sa tuyang mga ka-agraryong nagdadalan, nagdadamog, asin sa mga nakatabang sa Indo. Diyos maray na, aga po sa Indo Gabos, ako nagpapasalamat, inot din yung Bombo Radio Legazpi, asin ang mga nagdadamog, asin po ang sa tuyang mahal na presidente, President Bongbong Marcos, na sa iyang programa, asin po ang sa tuyang secretary, si Secretary Estrella. Ako po nagpapasalamat, asin ay hangad po na padagos ang pagtabang nindo sa mo namang kooperatiba. Kami po tabangan man. Siyempre, dadagdagan yan for sure ni Ka-Agraryong Jaime bilang chairperson dakulon ini sigurado ng mga plano. Pasasalamat, mensahe Ka-Agraryong Jaime. Siguro, ako magpasalamat sa Bombo Radio Legazpi. Then, siyempre sa tuyang Presidente, BBM, and Secretary Estrella. Lalong-lalo na ang yaon sa DAR, nahalit sa DAR Kamsor 2. Especialmente yaon si Sir Robert. Kasi hindi baka, yaon si Madam. Yeah. Kami nagpapasalamat Ka-Agraryong Jaime, Ka-Agraryong Yoli, na nakabisita ka mo personal sa Satuyang Kapesin Baretang Agraryo. Uni na, syempre babalikan ta ang Satuyang kaibanan from the Department of Agrarian Reform, Camarines 2, Ka-Agraryong Rupert, anong mensahe po nindo engineer sa satuyang mga nagdadalan, mga beneficiaries, and sa mga staff ta sa DAR Camarines 2? So, inat na inat po, nagpapasalamat po ako kay President BBM, Secretary Estrella, and PARPO 2, Rodel Martirez, si PARPO Micang Provincial Office, sa pagsuporta po sa Agrarian Reform po and sa mga ARBs po. And salamat din po sa Bombo Radio Legazpi na natawan din kami ng oportunidad na maihiras yung mga impormasyon manungod sa PBD na kung saan apwera sa pagtaon ng daga, uga din kitang mga support services. And salamat din po sa mga nagdadangog. Sana udwa kamong mga nanodan, alisa mo tungkol sa PBD. And salamat din po sa Indo Gabos, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Mga ka-agraryo, dyan na po nagtatapos ang satuyang panibagong episode kang Kapesin Baretang Agraryo. Maraming salamat Ka-Agraryong Jaime, Ka-Agraryong Yoli, asin Ka-Agraryong Engineer Rupert sa pagbisita sa Kapesin Baretang Agraryo. Bakulang yan, ang tampok niya to. Dakulong pang masunod ng mga episode, trayumpo kan Agrarian Reform Beneficiaries, ang mga organisasyon, asin trayumpo kan Department of Agrarian Reform sa bilog na rehiyon kan Bicol. Diyos mabalos sa liwat na pagantabay, nakasabay po nindo Ka-Agraryong John Salonga, Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan
Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.